Мәҙәни мираҫты һаҡлау дәүләттең һәм йәмғиәттең төп бурыстарының береһе. Өфөнөң 450 йыллығы билдәләнгәндә ҡалалағы ҡомартҡы объекттарҙы төҙөкләндереү дауам итә. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсөмә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы мәҙәни мираҫ объекттарын һаҡлау идаралығы етәксеһе Салауат Ҡолбаҡтин. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Салауат Назирович, шулай итеп, юбилейға ҡарата ниндәй мәҙәни объекттарыбыҙ төҙөкләндерелә? Бөгөнгө көндә беҙҙең управление тарафынан бирелгән 23 рөхсәт реставрация үткәрер өсөн объекттарҙа. Күбенсә ул тарихи үҙәктә торған объекттар. Әлбиттә, минем әйтә килә, шулай уҡ та ул теге тарихи үҙәктә генә алып барылмай эш. Шулай уҡ та Черниковка биҫтәһендә, әйткән буйынса, мына Орджоникидзе дворецында эш алып барыла, кинотеатр Победа. Был эш Радий Фаритович тарафынан, уның поручение буйынса эш алып барыла. Сөнки былтыр шул уҡ 450-леккә әҙерләнгәндә Радий Фаритович акцент эшләне шуңа итеп тарихи урамдарҙа булған мәҙәни мираҫтарҙы, уларҙың фасадтарын эшкәртеп, матурлап эш алып барырға кәрәк тип. 450 йыллыҡҡа Өфө ҡалабыҙ матур иттереп тарихи объекттар ҡаршы алһын тип. Ә ғөмүмән, бындай ремонт талап ителгән, һаҡсыл ҡараш талап ителгән биналарыбыҙ Өфөлә байтаҡ ҡына, шулай бит? Әлбиттә, беҙҙең Өфө ҡалаһында архитектура яҡтан объекттар 300-дән артыҡ. Шуңа күрә бөгөнгө көндә беҙ әйтәбеҙ, 23 кенә объект әле эш алып барыла. Беҙ ышанабыҙ, көтәбеҙ, ул утыҙынсы, утыҙ беренсе августта эш тамамлар тип. Шулай уҡ та әйтәһе килә, ул 23 объект, ул объекттар хөкүмәт тарафында булған объекттар. Ҡалған объекттар, мәҫәлән, коммерция хужалығында, ләкин физик кешеләр булған объекттар шулай уҡ та әүҙем ҡатнаша реставрация эшендә. Улар шулай уҡ та 450-леккә эште тамамларға йыйына тип әйтәһе килә. Уларға ул яҡтан рәхмәт әйтәһе килә. Мына, мәҫәлән, Карла Маркса урамында бер нисә объект бар. Бер объект уже бөгөнгө көндә эш тамамланып бара. Ул Новиков, особняк Новиков объекты бөгөнгө көндә эш алып барыла, научный проектная документация әҙерлиләр. Әлбиттә, улар быйыл өлгөрмәҫләр ремонт үткәрергә, сөнки бик ҡатмарлы эш. Ғөмүмән, ҡатмарлы ул реставрация, шулай бит, архитектур Әлбиттә, ҡомартҡыларҙы. Ҡатмарлы, ул ябай ғына эш түгел. Ул теге һәр бер кеше теләгән буйынса буяу алып ҡына буярға мөмкинселеге юҡ. Сөнки беҙҙә, Рәсәйҙә, Башҡортостанда федераль закон эшен алып барыла. Ул етмеш өсөнсө федераль закон мәҙәни мираҫ объекттар тураһында, унда вис төпләп вис яҙылған. Реставрация нисек башҡарылырға тейеш, айырым талаптар буйынса, тимәк, ошо закон буйынса. Эйе, шулай. Ул закон ғына, федераль закон ғына түгел, төрлө приказдар бар, бойроҡтар, шулай уҡ та методические рекомендациялар. Реставрация алып барыр өсөн методикалар бар. Шул методика буйынса весь эш алып барылырға тейеш. Шулай уҡ та әйтә килә, бөтә эштәрҙе һаҡлау, мәҙәни мираҫ һаҡлау эш алып барғанда беҙҙең башкульт наследие бөтә процесты методик яҡтан ғына алып барыу түгел, ул шулай уҡ та контроль эшен алып бара. Йәғни сифатлы башҡарыламы, юҡмы, шулаймы? Шулай, әйе. Закон буйынса, закон тарафынан алып барыламы, весь методика буйынса эш барамы, Берәй нарушение яҡтан эш юҡмы тип. Ә бына ғөмүмән 300-ҙән ашыу объект әлеге ваҡытта реставрация, ремонт талап ителгән Өфөлә генә, тип әйтәйек. Дәүләттең бөтәһен дә барыбер ҙа финансларға был реставрация эшен ул тиклем финанс моғайын юҡтыр ҙа. Нисектер бына шәхси эшҡыуарлыҡты, коммерция ҡарамағына ҡараған предприятиеларҙы йәлеп итеп буламы? Мин бында 1 һумға аренда йәки 1 һумға йортто һатып ал, объектты һатып ал тигән программаны күҙ уңында тотам. Ул беҙҙә нисек ҡулланыламы был программа? Ул, әлбиттә, ул программа Рәсәй Федерация тарафынан барлыҡҡа килтерелгән 1 һумнан аренда, 1 квадратный метр 1 һумға аренда, ләкин йәки 1 һумнан һатып алыу, ул аукцион рәүешенән билдәләнә, кем хужаһы буласаҡ тип. Шуны әйтә килә, беҙҙең Өфөлә, Өфө администрацияһына рәхмәт әйтергә теләйем, сөнки инде 2 йылдан ашыу был программа буйынса эш алып барыла. Күп кенә предпринимателдәр, эшҡыуарҙар үҙҙәренең ҡыҙыҡлығын, ҡыҙыҡланып күрһәтеп, ул объекттарҙы аукцион аша һатып ала. Һатып ала. Шулай уҡ был программа буйынса, русса әйтмештәй, льготные условия приобретения, уның бер условия бар. Хужа, теге аукционда еңгән кеше, хужа булараҡ уңа ваҡыт ҡуйыла, ниндәй ваҡыт эсендә ул объектты реставрация үткәрергә тейеш. 2 юлдан эш алып барырға мөмкинселек бар. Ул реставрация йәки капитальный ремонт юлы буйынса, ул уның өсөн кәрәк научно-проектный документация эшләргә, государственная историко-культурная экспертиза үткәрергә. Ул бигерәк ҡатмарлы, ул бигерәк ҡыйбат эш. Ябай ғына булһа, моғайын бөтөн ҡомартҡылар күптән реставрация үтеп бөткән булыр ине Өфөлә. Әлбиттә. Бөгөнгө көндә бына мәҙәни министрлығы, Рәсәй Федерация мәҙәни министрлығы бойороғо буйынса, русса әйтмешәй, упрощенная форма. Ябайлаштырыла тигән был. Ябай форма буйынса эш алып барырға мөмкинселек бар. Ул, әлбиттә, капремонт тип әйтеп булмай, ул шул уҡ фасад яҡтан эш алып барырға мөмкинселек бар. Тағы ла түбәләрне яңыртырға, ул әйтмешләй косметический ремонт, Тәртипкә килтереү тәртипкә була, килтереү. Бына 2 методика бар. Шулай уҡ та бына беҙ беләбеҙ, быйыл Владимир Владимирович Путин, Рәсәй президенты, Совет Федерацияһына мөрәжәғәт итте. Мөрәжәғәт иткәндә, ул, уның шундай тәҡдиме булды. Федераль законды яңынан ҡарап сығырға, үҙгәртергә, яңылыҡтарҙы индерергә, сөнки ул федераль закон ике мең беренсе йылда, ул закон бөгөнгө көндә заманына яуап бирмәй. Сөнки шул уҡ реставрация эшен алһаҡ, бөгөнгө көндә күп кенә технологиялар барлыҡҡа килде, төрлө материаллар бар. Ике мең беренсе йылдан алып, әлбиттә, донъя бер урында тормай, үҙгәрә технологиялар. Шулай, эйе. Шуңа күрә, шулай уҡ бына, әйткәндә, шул уҡ закон буйынса күп кенә кеше, күп мәҙәни мираҫ объекттарының хужалары ҡурҡып шул объекттарҙа ремонт эштәрен алып бармай. Шуңа күрә, ул законды саҡ ҡына үҙгәртергә, бөгөнгө замандағы тәртипләрен, һорауҙарын вис, Ҡарап сығырға кәрәк. ҡарап сығырға, шул уҡ федераль законға индерергә. Салават Нәзирович, әлбиттә, Өфө халҡын һәм Өфө башҡала ҡунаҡтарын борсоған иң төп һорауҙарҙың береһе ул Октябрь революцияһы урамындағы реставрация. Ундағы шундай үҙенсәлекле объекттар, улар нисек ремонтланамы һәм ғөмүмән ҡасан да булһа уларҙың яңыртылған фасадын күрербеҙме? Әйе, мына Радий Фаритович әйткән буйынса, был эш бик ҡатмарлы. Сөнки унда мәҙәни мираҫ ҡына түгел, объекттары ғына түгел, шулай та ул ҡатмарлы ниндәй яҡтан. Былтыр эш башланғаны, уже ремонт яҡтан башлап ебәрҙеләр. Сөнки ул урамда, кеше бәлки белмәйҙер, элек-электән һыу канализация системаһы юҡ ине. Бөгөнгө көндә ул система барлыҡҡа килде. Шулай уҡ та һыу системаһын яңыртып, бөтә электрик системаһын вис яңыртып, яңы бөгөнгө требование буйынса барлыҡҡа килтерелгән. Шулай уҡ та был ҡатмарлы эш, сөнки ул юл ғына, система коммуникация ғына түгел, ул объекттар ғына түгел, шулай уҡ та ул эш буласаҡ шул уҡ благоустройство яҡтан. Шуңа күрә мына бөгөнгө көндә 8 объекттан ашу, мәҙәни мираҫ объектҡа ашу научно-проектный документация эшләнеп бара. Алла бирһә, икенсе йылға беҙ шул объекттарға ремонтҡа сығасаҡбыҙ. Йәғни иң ҡатмарлы өлөшө эшләнгән, хәҙер реставрация, ремонт башлана. Шулай, әйе. Ул объект, ул урамда бер генә объект түгел бит. Унда тотош урам үҙе. Тотош урам, шулай та ул этап буйынса барасаҡ. Мына бөгөнгө көндә беҙ Октябрь революция урамына әйтһәк, фасад яҡтан косметический ремонт алып барасаҡлар, буласаҡ объекттарҙа ул Ленин урамынан алып Цюрупова урамына тикле. Шулай та мына бөгөнгө көндә полицейское управление, управа полиции тейелгән, мына бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ бит инде, Октябрь революция урамы менән ҡушылған Цюрупова урамы, пожарная часть бар бит инде. Шул объектта бөгөнгө көндә эш, реставрация эше бара. Һәм башҡа объекттарҙа шулай уҡ реставрацияланыр, ремонтланыр һәм Өфөнөң йөҙө тағы ла матурайыр тигән теләктәбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан мәҙәни мираҫ объекттарын һаҡлау идаралығы етәксеһе Салауат Ҡолбахтин менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.